Sal kwthang kwthangno rangchak phalnokni nokphangni rangchak bag khogwi twlangkha sikok. Phalnok phiyogwi ganani tubewell o twi nanani thangsini phalnokni bag khogwi twlangkha sikok. Patimung koktisal phungo Khowaini TKD Road amchaio. Koktisalo Khowaini TKD Road amchaini Sandhya Jewellers phalnogo sal kwthang kwthangno rangchak phalnokni nokphangni rangchak bag khogwi twlangjakmani patimungo kwbangma chalaikha baniya khlainairokno khobwi amchaini joto lukurok. Koktisal phungo phalnok phiyogwi ganani tubewell o twi nanani thangmani phalnokni nokphang. Twi nawi kiphilmani yagulo phalnok bisingo manphailiya bini rangchakni bag. Bag bisingo tongo dal bidal rangchakni manwi khwnwirok. Jewellers phalnogo sikok hapjakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. এখানে আয়া আমি যখন আয়া বাইকটা দাঁড়া করাইছি, দাঁড়া করার পরে দেখি এখানে বমি করে পরে রেখে দিছে। তাইনে এখানে দোকান একজন আছে, তাইনে কইতেছে, "দোকানো দেখো কিতা বমি টমি করা পরে রেখে দিছে, তে এই জায়গাটা ওকে পরিষ্কার করো, পরিষ্কার করে ফাদা দোকানো ঢুকো।" তো আমি দোকানের ব্যাগটা তারা দোকানো নিয়ে রাখছি। রাখার পরে আমি জায়গাটা পরিষ্কার টরিষ্কার কইরা, এরপরে দিয়া জল আইনা সে ধুইয়া টুইয়া, এরপরে তারা দোকান থেকে ব্যাগটা আইনা দরজাটা খুলছি। খোলার পরে আমি ব্যাগটা এখানে রাখিয়া ঠাকুরের জল আনতে গেছি, এ ফাঁকে দিয়ে আয়া দেখি নাই। Phiyaba phalnokni rangchakni bag khogwi twlangjakmani bahai khe gana ginini phalnokni kebo khoroksa borok phano nuknai kwrwi, abono twiwi achaikha dal bidal swngmung. Patimungno twiwi chaitugwi naitugwi tongo police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.